Apun tamo saidiman saimano tamo ani bohok toro koi bosorong tongkha 13 bosor kakna 13 bosor hayong tongkha mo hayong mani nang tam khai ba nini sagrok mungsasuk tadong ladeleng lengo tam tamong mo hay nini sagrok hiligi phaipurogo ba nini sak hamya ongi phaipurogo hongkai aurgan lengo ta haike nang taburogo mairok di saiman asuk saimaya kisah saimano bismerok saiman ya haike nang lekharok padapore polia agi poriu age busujrarok porikha bangla onge kelas 4 jora tei boro porikha tai nazra dong ge kalwari wo busujra porikha nazare dekhai keji 2 jora kalbari khai aro keji 2 jora haike nang tabuk pornan musung pornan musung musungbo nini sak jalai baya baksarokle nangno phai tadanai phai naya haike nang nini baya sak jalai rok bai baksake berai rok tongnani mada musung musungo haike nang tabuk tamongnani musung tabu an sorry kaham goren khin ami to na musungbo sorry ka hamongnani musungo nang kisasuk tiprasa lukurogno ba nini ma babuni soman tiprasa lukurogno chubachu rok sanani mada musung ang chuba na musung anu chuba di hena musung bayo chuba di hena musungo sabono hena musung nang mo hai chuba di joto tiprasa lukurogno ang anu chuba di hena sana musungbo nini sak ham nainani bagai nini sak ham yaro belaino mohai barijak ba nini sak deramani mohai rokna nainani bagai nung puno mohai sak ham nai nogorba hospital rogo nung thangai na danai jakha agi thangka boro thangka saide man nang telamura rogo agartala rogo thangka tai bairi rawo na danai jakha bairi rogo na jakho rangkring bangai na jamaya rangkring bagai na jak maya nini ma babu sung tam khai nung saide man saimano tam khai kam tang xiao mungsa sakri bakri kri kam tang ni salai tongjau norong ni joma khor busu tinjona sabo kora nangde norong joma tai rokhe biang thangpai kha school thangbayo school thangpai ya haike nini monai song school thangpo rogo nung thangnan de musung thangnan musungo thangam songo nini mungkhem bapu an ke Akash DEBBARMA nini kami saide man nang nini kami ni mung Twidu Garjwngtila Twidu Garjwngtila
Bayobo nini ganawo asogui tongnai jerai khoroksa ba takuk tiprasa khoroksa mo sabo. An basa. Nini basa. Nini sajala tamung mani nang saideman. Rogi mani ko doctor rogo talang baikha talangai nai rang di kereba jagi talang mani talang kha tabu ke nogo patharin ba tongkha sana bunango bunyaro thangkesi sanani bunyaro thaya ke masaya ke bono tabu nogo nurang di kereba hani ma tongkha doctor rogo talang madiya phunung madiya yang bahna tu sambu tongo bupayung masa bahna tu masa borong no pore rena nangu borok bu bobai baksa no amahai ke tongkha hingke borok ni thinang bo hamya no ngai hinai nai wan sogoi borok no bo salja bisa buniaro kisa misa khlai tui bu bonop kisa manayu borok no bo kisa lekha bo masu babu khai tabu school thangbai ke borok hostel tong khata Piri hostel. Nin sajuk songno. Haike sadra masa sadung masa kuso sala kesar hingke bere. Omono okra jotoni. Haike mohai borugi manjak mani bisikai besuk hairo ongui tongkhana. Nogo kalai tongmani ba thongara kalai tongmani. Borugi manjak mani 12-13 bosor kaja 13 bosor ni Ubur si thangma no aso kaja hingke bono boi sabo ashram rogo talang di ni heno ashram rogo talang kha ashram talangoi bosor kaisa tongoi kha busa butu yang nogo tong songnai ro chikon borok ni sia nogo thunai chanai Haike moni pore ke bo phano nini nok rawo neta hinjak nai ba MLA hinjak nai MDC hinjak nai ro nini nok rawo phai ro nata nai phaika. Nai phene kere ke phano khnama to khna baija haipan nai phene kere ka Khanai tongni phano borok khanaya haike tongo. Haini ba nini nok rawo phaijaya. Haike mohai election gana ba election ni borok dur program khaipi rogo ba nini nok rawo kebo neta mohai MLA hinjaknai MDC hinjaknai ro nini nok rawo habai nata nailang bod rok sada sanpai nini nogo sanpayo amahai bud somoyo hingke salni si koibar phai dol noi dol tham dol broi dol ba deli sal si bar ingya amahai ke ma election bskango hingke phayo dabi daba renan somo hingke borok tusi angkhoya borok no riya no khongsa sarkar mama ponto susi lotari thangisi manu Haike mohai nini sajlani biriman ba nini nukhungni biriman belainu klai tongphurogo no kebono phano mohai kokrok no nini khani kokrok no khulogoi sada saka borok no agi saka agi saikhanar ka ponche dogo thangka kibo phainai gere hingke member tember rong no bo neta pheta rong no bo saikhanar ka kebo amhai jogajog khainai gere kebo phano phaya sajalai phano kebo phainai gere o buni somoi hingkele sanpai baimani oro bodrodi oro haingdi nei kagos pointo phili phunugui yasi kai phunugui thangpai bayu apro hingke haike nang tabuk nini sajalani bagai tiprasa luka hamkrai ba tiprasa lukurogno tamo sahornani mujungba nini khuktei dai nini kokthai kothmarok tai nini kapalni birimanok tamo sanan mujung tiprasa lukurogno ang sana musumani khyamhai je tiprasa sini tiprasa bokong bara je tongnai amhai ka thancha khayi joto nana kisa misa chubachu rokha hingke an sajala hamya no o bui haike kaham khai da baire rogo talangai ako boida kaham khai mano nei ang asao asungno ang lukurogno koijawi sajawo sinti prasarogno jotono soman khai ano je mansa khokjaba khongnei ba chubachu khaijak nan musungbo haike nang mohai
गामिनि बा एलाकानि MLA MD roknile tam kok sahno nimsung borokno bo ang ani khabaikho baino koihorna musungo o kongno sana musungo ang borokno bo haike nang mohai tiprasa nai hamkraini tiprasa dofano kuchuk sakati sanai ba tiprasani kaham hamya nainai montri roknile nang tam kok sanan musung ang sini bubagrano bo sahorna musungo sini bubagrano bo ang omahakeno kok sana musungo sahorna musungo ang bonobo ano kisa suba baitheng hel khaiteng neang sana musungo joto lukurogno chubachu sano chubachu sano bai nini o kamini mung ba nini permanent address mohai jaga rogo thangle nang nini sajlani bagai kono chubachu rok sata sanka ang kono jaga sanjayako sajayako mohai rok kebono phano sanjayako neta rokne ke samali saka phiani nogo phaya saka borok khel khaya phainai phaya borok phaye ano sabai kheba ano honbai kheba songbai kheba ang borok no koi sakomo borok no saipan je borok phainai bo koroi khel khaipene bo koroi hinkeba angbo saliata haike nang nini kami ni lukurok ba nini kami amchaini lukurok nole tam kokasarnani musung ba nini sajlani bagai nang tam sano honani musung ang borok no bo phainai phaiteng mo mai phaye sini parani borok no bo borok bo haino ano suba phaiteng joto takhorong no parani takho bo khok sini bo kungbara hoite joto takhong no bebang no takhok joto no borok bo haino suno hel khaipaite ani sajlani bagai borok hel khaikanga oroni suba subai tebo kaham doctor obo daktalangai ani sajlano kaham khai buini sajala haken tona musungo kaham ken tona musungo nin sajlani bo kaham ken tona musungo bai nini mu ani mu mongolokshmi DEBBARMA nini kami ani kami oroni masaj Twidu Garjwngtila para Twidu Garjwngtila para norok tongma khe oron tongna jaw oron tong jaw sung chama nangmani rok khe norok nini sajlasi mohai bemar khlai tongmani ba chama nangma rok khe boti khe salai mohai asuk jongjal corona virus ni lockdown role bopti khe salai tongai jakhan rok haino ama hakeno kisa misa tok ta khaino bufa bo buini aro kamoma tha thangai toi phajawo lockdown sawoi ba kosto nong khata tabo kisa salsa salnai buini aro thango salayo haken ma tonglasyo haike bai nini sajlani bagai kono mohai sakhamnai nok ba kuchuk sakani doctor mohai rogo thangi leile nadanai leijakhan rok jong bui haibo rangdi korei ba o ko agartala jora jibi jora talangai nairikha asok jora talang mancho aro mas tongna nango hanai sajago doctor rok ba hinke sapta kaisa tongna ni si rang korei mas tongna ni hinke ba songgoche tongmani pailai sogoi thangka musok tongmarok musok rok phalka jaga tongmarok jaga rok phalka khaino naikha naimani tapke bathagoi ma tonghata jaga jomi phalai pano nai pano nini sajlana nang asuk jora tobui hamri mandia ba phalai nai be ka musong thung pun thung khetong thung phalai nai be ka gerang bi kri kha ba ha ken nogo bathagoi ma tonghata